Keldiler evlerine, on beş daqqa vaqıt berdiler cışınma. Kim ne yetiştirdi almaya on beş daqqada, ana işte ne alıp olacañ degen kibi. Qalabalıq er kes qıyır-çıyır qıçıralar degen kibi. Bular bir-bir artından yüklep, toqtamayıp maşnalarnen ketirip turalar. Endi uyanı anamnıñ aytışına köre, çoq öyle kerek şeyler alıp olamağan yanına. Yol boyu ketkende, anamnıñ aytışına köre, poyezdda, işte trende, no, doğulğan soñ, mına saña sarmağa bile çul olmağan eken. Bir-eki aylıq olğan soñ endi bir kereden işlettirmeye başladılar. Ya işleme episi bir kerek de, ne içün degende, endi nasıl aytalar, bedava ötmek kimse bermey degen kibi, birincide Allaya şükür diycemiz, ekincide, no, añlağanıma köre, anam pekten de pek muqaytılığınadır da, işte, öyledir men bellesem. Er lafı başlağanda dülberlikten başlay edi deseñ olacaq. Ne içün degende, nasıl aytayıq endi, onı bütün dünya bile ki, Qırımın nasıl dülber olğanını. Vetan duyğusını siñdirdiler, nasıl yaşayış olğanını ayttılar ve Qırımın dülberligini ayttılar. Soñ deñiz, ava degen kibi, u. Özbekistannıñ, aytayıq, yaqqan sıcağı degil de, degen kibi. 52 kün men özüm maşnamdan ev qıdıra edim, amma Quru bir ev degil de, endi sabılarından da bağlı, o satqan adamlarnıñ, olarnıñ özlerinden de bağlı ve işanışlıca adam qıdıra edik. Misal, evler çoq rastkele edi, problem yoq, amma öyle soylar ola edi, endi, ay, bizlere ruhset etmeyler siziñ millete satma degen soylar çoq oldı. Vatan endi o bizim asılda temelimiz degen kibi, ta baba-dedelerimizden ve qaç asırlardan evel bizim milletten qalğan topraq. Eger biz ona qıymet çekmesek, bizler totlı kapige keçmeycemiz degen kibi bir şey.